Kell sai siis täpselt 3 ja ma alustan oma esimese veebiseminariga. Loodan, et kõik kulgeb hästi. Tänase veebiseminari teemaks on ühisdokumentide kasutamine. Kõigepealt jagan siis ekraani pilti ja nüüd peaks olema näha siin ühisdokumentide loomise ja kasutamise kohta esitlus. Kõigepealt siis teemadest, millest täna räägime, on Google Drive'is erinevate dokumentide loomine, failide kaustade jagamine, muud ühisõppematerjalide loomise võimalused ja presi kasutamine esitluste jaoks. Tahakski suuremat rõhku pöörata võib-olla Google Drive'i erinevatele võimalustele. Ja alustuseks siis Google Drive'is on võimalik 15 gigabaiti kasutada vaba ruumi ning kui me räägime, mida seal teha, siis seal saab hästi palju erinevaid faile salvestada, neid jagada ja tegelikult kui veel Chrome ja Android koos, siis isegi üle 100 erineva appi on, mida saab kasutada. Vaatamegi siis kõigepealt seda Google Drive'i. Google Drive'i sisenemiseks on mitu võimalust. Üks võimalus on see, et sisestategi otsinguribale Google Drive. Teine võimalus on, et te logite sinna sisse postkastis. Kui te olete Gmaili kasutaja, siis Drive'i saate väga ilusasti sisse logida just nende samade ruudukestega, mis siin üleval paremal nurgas on. Ning siin siis avanevad teil nii minu Drive'i kui ka minuga jagatud. See tähendab seda, et dokumente, mida te kas loote ise või siis keegi teine on loonud ja jagab teiega dokumente. Võib-olla kõige lihtsam ongi see, et need, kes tunnevad ennast kindlamini, need siis võivad paralleelselt tegeleda mitme asjaga ehk kuulavad ja avavad siis samaaegselt teise akna ning siis proovivad ka siis seal neid oma kaustasid, näiteks kasvõi minuga jagada, et mis moodi need siis täpsemalt on. Kes ei tunne ennast eriti kindlalt või kes on esimest korda veebiseminaril, siis teil ma soovitaks siis esialgu lihtsalt vaadata ja esitada küsimusi, kui neid tekib. Kõigepealt siis, kui te olete Drive'is, siis siin on võimalik teil üles laadida neid erinevaid Google dokumentid, Google arvutustabelid, esitlused ja tegelikult siin on ka neid vormid, joonised ja hästi palju, nagu ma rõhutsin ka eelnevalt, neid district programme käppe, mida te saate siis koos teha ja vaadata. Siin on mul ka isenesest üks ühisdokument juba avatud ja ma võtan siit, jagan teiega, paneme siit saab muuta ka. Ma panen chatti selle aadressi otseselt, olge head, kes saavad logige siis
sinna dokumenti sisse. Siit ma juba vaikselt näen, et meie oma maja inimesed, ehk kellel on siis see KHK aadressiga, et need on ilusti, et teil on luba vaja, õige, te pole ju vastnud. Nii, vaat nüüd tekivad siia teised loomad ka. Et vaat siin tekibki selline variant, et esimene variant, kus ma jagasin, et kõik need, kes meil oma kooli inimesed või ühe süsteemi inimesed, siis tegelikult siin on ka siis oli ilusti näha, kes on see. Aga kui te lähete sisse, ja muuta ei saa praegu, saate muuta ka. Paneme siis saavad muuta ka. Et paneme siis, et saate muuta ka, siis saate ise juurde panna, nagu näha algul oli lihtsalt vaatamisversioon. Ja esimene variant oli see, kus ma jagasin lihtsalt. Nüüd siit särvik hakkab kohe. Et see ongi see, et kui te teete ühisdokumente ja te tahate natukene kaitsta seda dokumenti, et selles mõttes, et ta on teil alles algvariant, te ei taha, et igaüks sinna lisab, et siis te jagategi kitsale ringile ja kui juhuslikultki või sihilikult keegi saadab selle kirja teisele edasi, siis teine sinna sisse ei pääse. Et see ongi selles suhtes väga hea, et te saate ise valida, kellele jagate, mis tingimustel jagate ja kuidas jagate. Kuna nüüd saavad ka kõik muuta, siis nendel, kellel on lemmik äppe ja just Google'iga seotud, et võite siis julgelt siia lisada, et praegusel hetkel on siin kolm, et minu vaieldamatu lemmik on Mindomo. See on siis mõistekaartide koostamiseks mõeldud app. Ja et meie kooli ühe teise haridustehnoloogi Vilve Pohla poolt on Flubaro. See ongi siis jällegi Google formi, kui te koostate, siis pärast saate väga lihtsalt neid teste kontrollida, tagasi sidestada. Ja Translate'i osa, et kui on vaja tõlkida, aga selle tõlkimise koha pealt ma usun, et enamik teist on kasutanud Google Translate'i ja teab, et seda pimesi kasutada ei saa. Jah, seal aitab kahtlemata teatud sõnade tõlkimisel, aga kahjuks mõtte edasi andmisel peab ikkagi ise üle vaatama neid asju. Ja nüüd siis idenesest, kuna siin vaikselt tekib juba ka ridasid, siis ega siin ei olegi midagi selles suhtes keerulist, kui teil on dokument on teiega jagatud ja te sinna dokumenti lähete, siis teetegi lihtsalt hiireklõksu ja hakkate kirjutama, nii nagu tavalist dokumenti. Siin tekib väga huvitavaid nüüd mul läks endal korraks silmad suureks Moodle. Siin vist ei ole päris see sama mõeldud. Ja nüüd kui tekibki selline küsimus jälle, et dokument on jagatud, dokumenti muudetakse, et
aga kui keegi kustutab midagi ära, mis on ääretult oluline, siis väga lihtsalt te saate tegelikult, kui te vajutate fail, kuvaredaktsiooni ajalugu, siis tegelikult tuleb täpselt kirja ka see, kuna neid muudetud on ja alati saab taastada siis mingisugust faili mingisuguse osaga ja peale selle on ka ilusti näha, kes mida tegi, et ja siis saab ka taastada, kui on vajadus. Aga praegu ma usun, et seda vajadust meil hetkel ei ole. Et jällegi, kui te annate näiteks ütleme kas või õpilastele, et nemad teeks ühistöömaterjaani, siis saab samamoodi näha, kas tegi, kes tegi ja kuna tegi. Et see tõttu ka jah, see fail, kuvaredaktsiooni ajalugu, siis on näha, mida teeb. Loomulikult, kui te olete sees anonüümsetena, siis ei ole võimalik öelda, kes mida tegi. Aga kui on jagatud konkreetsetele inimestele, siis saab ilusti näha, et siin praegu mina näen seda Triin ilusti kirjutab Google Forms on selles suhtes. Aga jah, kes on see anonüümne Saarmas või Kristikaru või kaelkirjak, nende kohta mul tegelikult loomulikult ülevaade puudub. Siin kõikidel nendel Google ühisdokumentidel ongi see, et kui te jagate seda linkina, et iga üks saab sisse minna, siis ei tea te, kes ta on. Aga kui te jagate konkreetsetele inimestele, siis te juba teate. Või näiteks nagu kordan veel, et see on praegu kahaka.ee lõpuga, et kõik need, kes on sama struktuuri üksuses, siis teie omad on ka teada, kes mida teeb. Nüüd, mis on selle dokumendi veel suur pluss, on see, et kui te tahate seda pärast kas või Wordis või Open Officeis või ükskõik kus kohas või kas või lihttekstina, siis näete, et tegelikult neid seda saab alla laadida ka Wordi dokumendina. Et selge on see, et Wordi variandis on neid võimalusi tunduvalt rohkem, kui seda on siis veebivariandis, et seda saab siis pärast lihtsalt veel natukene töödelda, kui vaja. Ja loomulikult, nagu te näete, on võimalus saata ka nendele kõikidele kaasosalistele e-kirja või teha koopiaid, mis teisaldada kausta, et kui ma lähen nüüd tagasi siia minu traili, siis näete, et siin on mul praegu nüüd loodud kaks kausta, aga siin samamoodi te võitegi luua uue kausta, nimetate selle, annate sellele kaustale nimetuse näiteks ühistöö. Ja võt siis selle sama ühisdokumendi võitegi siis näiteks ühistöö kausta siis viia. Et te saate selles suhtes väga lihtsalt korraldada, et kõike, mida te tahate, te võite siis paigaldada erinevatesse kaustadesse. Täpselt samamoodi, kui võtta näiteks need Google arvutustabelid lahti, mis on siis Exceliga sarnane, siis jällegi samamoodi, et tahes tahtmata on Excelis tunduvalt rohkem neid võimalusi, et saate ka siis pärast täpselt samuti seda alla laadida Exceli formaati. Ja loomulikult nimetada ümber ning siis võite siia täpselt samamoodi sisestada neid erinevaid tabeleid, mis teile endale, aga ütleme vajalikud või sobilikud on. Ja jällegi samamoodi jagamisel jagate, siit te saate valida, et sisestate ükshaaval, nimesid, võib ka saata liste ja jällegi tingimus on see, et ta on ikkagi sama
töörühma piires. Ja siis saate valida, kas nad saavad seda muuta, saavad ainult vaadata või saavad ka kommenteerida. Ja täpselt samuti on võimalik jagada linki ja siis täpsemalt siis saab ka juba muuta erinevaid tingimusi. Et kõik on selles suhtes väga turvaline. Vaatan, kas kellegil on vahepeal tekkinud mõni küsimus, mis puudutab ühisdokumenti, just Google Drive'iga seotud mingisugust usaldusväärsust või tegemise võimalust. Et kui kellegil tekib mõni küsimus, siis sama send to everyone, et sinna siis võib saata ka julgesti neid küsimusi. Ja kui vaadata nüüd seda sama ühisdokumenti doksis, siis näete, et siin on juba päris palju neid erinevaid variante, mida kasutada. Et siin ühisdokumenti juures ma tahaks kindlasti tegelikult just nendest pistlikprogrammidest näidata kas või seda sama, milleks on väga kasulik. No, näiteks kas või see sama Mindmaster, et jah, siin on puudused on ikkagi need, et ega kasutada saab kolme tasuta, aga samamoodi te saate ühistööna jagada, noh näiteks siin on siis see Disperi põhiõpingute moodulid, kuidas nad jagunevad mitmenda õpiväljundi juures mingisuguseid teemasid käsitletakse või siis jällegi, et noh, et te saate seda koos teha, et saate seda jagada ja siis juba ka ühistööna teha. Et neid teisi, mida kasutada, kordan veel, et siin on nagu üle 100 erineva varianti, milliseid erinevaid võimalusi on siin siis olemas. Nii. Vaatan korra, kas on kellegil küsimus tekkinud. Ei ole, küsimusi ei ole. Et kus kasutajaid on tunduvalt rohkem, et palun andke selles suhtes käega mulle märku, kes kasutab igapäevaselt ühisdokumenti just Google Drive'is. Nii. Väga tore. Aga võiks siis chatti kirjutada need, kes näiteks ise ei loo, küll aga kui jagatakse, siis aegajalt tuleb täita, et aegajalt jagatakse ikka, aga et ise pole näiteks üldse loonud dokumenti. Kas neid ka praegu on või ei ole, sest siin ongi see, et kui palju ikkagi tuleks sellest rääkida näiteks. Et aga tundub, et enamik ikkagi. Aga
siis ma isegi nendel Google dokumentidel julgen on nii palju öelda, et tegelikult koolielus on olemas kõikide nende enam levinud dokumentide kasutamisjuhendid. Et koolielus julgelt võite vaadata juhendeid. Et mis ma siin veel, kuidas siis pääseb ligi, ütleme, et minul on olgu siin olid praegu nüüd tõmmatud, aga tavaliselt, kui te alustate selle Drive'iga, siis tavaliselt Mindomatega Mindmasterid näiteks seal sees ei ole, siis jällegi see sama, et kui te lähete selle ruudustiku peale, siis siin tulevadki need kõige enam levinud appid, aga kui te vajutate rohkem, siis näete, siin tulevad juba siis ka võimalused veel rakendusi appsi marketplace'is, et siia siis te saate, et siia kui te kirjutate kas või noh, ütleme mingisuguse maps oli siin, siis ta pakubki välja, missuguseid neid erinevaid, kõigepealt tulevad need mõistekaardid kohe ja siis te saategi siis kõik, mis kuhu on võimalik Google'i kontoga sisse logida, siis saate neid ka valida. Et siin on, lihtsalt tuleb natukene leida aega ja siis otsida omale sobilik. Et hiljem, kui te mingisugust siis olete, nagu te näete siin praegu, minul on need rohkema juures ongi need, mida ma siis veel olen selles Drive'is siis kasutanud. Et täpselt samuti siin on ühendage rohkem, et ükskõik kummat poolt te siis lähete, et saate siis valida erinevaid äppe. Aga kus on minu? Nii. Veel sellist asja, tegelikult on ka mitte ainult koolielus, vaid ka YouTube'is on hästi palju neid juhendeid ja tegelikult Google Drive ise ka annab juhendeid, kuidas midagi kasutada. Et võib-olla kui pärast tekivad mingid küsimused, hetkel küsimusi ei olnud selliseid konkreetseid, mis on seotud Google Drive'iga, siis läheks võib-olla korra edasi ja räägiks sellisest teisest keskkonnast, mis on natukene võib-olla kinnisem on Moodle. Ja kuna see on itse veebi seminar, siis ma loomulikult peatus ka natukene Moodle, just mis on hitsaga, et tegelikult tuletan meelde, et mõnedel koolidel on omad ja ka Apple'i kasutajad saavad kasutada Google'i neid, mitte kõiki, aga osasid äppe. Et tegelikult Google'i need peamised dokument siis PowerPoint, ütleme siis esitluse ja tabelitöötlus omad, need kõik peaksid töötama. Ma ütlen küll sellest, et peaksid töötama, kuna mul endal ühki Apple'i seadet ei ole, siis ma usun seda, ja Google Docs kindlasti, et siis ma usun seda, mida välja on reklaamitud, et kõigest hoolimata mul ei ole õnnestunud veel isiklikku ühtki Apple'i seadet muretseda, seega ma ei ole ühtki asja Apple'i peal järgi kontrollinud, järele kontrollinud. Küll aga jah, on väidetavalt, et need kolm peamist ühisdokumenti on ka iPhone'i ja iPad'iga ühildada. Nii. Nüüd siis, kui praegu minna nüüd tagasi, täpselt samuti Moodle'is on ju võimalik seda ka nutiseadmetes kasutada, et väga hea ja mugav jagamisvõimalus nii õpilastele kui ka õpetajate omavaheliseks koostööks.
et juhendid, kuidas Moodle'it kasutada, et nende kohta on olemas nii PDF-formaadis trükiseid, on välja antud raamatud ja loomulikult ka e-raamatud, kuidas neid kasutada. Aga siin ma võib-olla ütleski niimoodi, et soovitus nendele, kes on ise õppijad, et minge Moodle'i koduleheküljele ja seal kohe avalehel on olemas, kuidas neid kasutada. Nüüd nendele, kellele pigem meeldib õppida kursuse raames, siis HITA korraldab kursusi, kus siis saab õppida kasutama Moodle'it. Ja loomulikult on kolmas variant on olemas see, et enamikes koolides on olemas kas haridustehnoloogid, nende kohusetäitjad või siis arvutiõpetajad või lihtsalt väga e-inimesed, siis ma usun, et ka nende poole saab alati ja julgelt pöörduda. Et ma avan siin praegu lihtsalt ühe e-kursuse, et kui see kursus on olemas, siis kasutajaid te saate siin registreerida, et erinevad registreerimismeetodid on olemas, te võite neid käsitsi registreerida, aga te võite anda võimaluse ka ise registreerimiseks õppijale, et ise registreerimise juures siis te saate panna selle sama registreerimisvõtme, mis teile endale meeldib või sobib või, ja siis loomulikult tuleb salvestada või lasete külalisena ligi, aga just see käsitsi registreerimisel, et tegelikult siin kui registreeritud käsit, kui te registreerite, siis te saate määrata rolli ja rollis siis võibki olla see sama, kas ta on õpetaja, toimetaja, õppija, vaatleja, et teil on võimalik määrata siis rolli. Ja kui te hakkate tegema õpetajatega koos materjale, siis kahtlemata peaksid olema õpetaja, toimetaja rollis, siis saab ka muuta kursuse sisu. Õppijatel on ka võimalik, kui on õppijana, siis nemad ei saa sisu muuta, küll aga näiteks kas või siin, kui on foorum, siis jällegi see sama, et siin saavad siis õpilased arutleda teemal ja neid erinevaid variante, kuidas nad saavad, kas siis niimoodi, et nad ei saa enne arvamust avaldada, tähendab enne ei saa teiste arvamust lugeda, kui on oma arvamust avaldanud või vahet ei ole, et ta loeb enne teiste omasid, et seda juba siis otsustate teie, missuguseid ülesandeid te siia panete ja kuidas nad neid vormistavad. Aga täpselt samuti on siin võimalus Moodle'is näiteks kas või näiteks jah, foto jah, nurkade mõõtmine, et siia seal oli ka keekirtas tablet ilusti, et täpselt samamoodi võib siia lisada erinevaid veebivahendeid, kus siis saab teha erinevaid või anda erinevaid ülesandeid. Ja loomulikult ka mõistekaardi koostamise ülesandeid on võimalik näiteks kas või see sama, et mõistekaart, et kõik need on need, mida saab tegelikult Moodle'is anda ülesandena, aga loomulikult te saate ka ise koos teha ja koos tegemiseks siis tulevad peavad olema õpetaja rollis. Nii, ma vaatan korra, kas tätsis on mingid küsimused. Nii, aga ka on mõni küsimus,
mis on seotud praegu Moodle'iga. Et täpselt samuti nende erinevate veebivahendite kohta, et EHITA poolt on neid hästi palju erinevaid koolitusi ja jälgige infot koolitus.hita.ee, et sealte siis saate ka siis valida omale sobiliku koolitust. Et kõik ei pea loomulikult ise õppima ja pusima. Moodle alternatiivid. Tegelikult neid variante on olnud ka ja tõenäoliselt tuleb veel juurde ja neid on kindlasti veel. Aga antud hetkel, kas siin on nüüd mõeldud selle alternatiivide all kas siin on mõeldud nüüd, et õppematerjalide jagamiseks või ülesannete loomiseks? Et ma Veiko palun täpsusta selles suhtes, et kas sa mõtled e-õppe läbiviimiseks. E-õppe läbiviimiseks tegelikult ju sobivad, ja siin on toodud veel erinevaid keskkondi, aga isenesest üks kõik milline veebivahend tegelikult sobib e-õppe läbiviimiseks ja tegelikult see sama Google Drive on ikkagi selline koht, et seal on võimalik seda Google Sitesi näiteks teha, kus siis samamoodi saab ju panna neid ülesandeid, saab õppematerjale panna, siis kahtlemata Viibli on üks selline koht, kuhu saab ka samamoodi neid erinevaid õppematerjale panna, saab mitmekesi toimetada, et neid tegelikult on, neid keskkondi ja missugune see nüüd kõige parem on, see sõltub nüüd sellest, missugune on kõige paremini omandatud, milline on selge, sest kõiki kohandada ju tegelikult annab. Et isiklikult mulle meeldib Moodle just selles suhtes, et ta on tasuta, alustame sellest, sest paljud keskkonnad, milles võiks e-õpet läbi viia, on siiski sellised, kus natukene juba paroolidega midagi kaitsta, et siis need on juba tasulised variandid. Teine Moodle suur pluss on see, et sinna saab hästi palju neid erinevaid vahendeid üles laadida ning testide sooritamine on see, et kus sa paned ilusti peale, mis kellast, mis kellani näiteks on test avatud, sa näed, kes tegi, mida tegi, et kõik on õpetajale väga sõbralik see keskkond. Et jah, sisestamine ei ole just kõige lihtsam ja võtab natukene aega eriti testide sisestamine, aga samas kui ta on teil ükskord tehtud ja seda hiljem kohandada on ääretult lihtne. Et praegusel hetkel minule isiklikult Moodle väga meeldib ja seda just, et võtan korra veel Moodle lahti. Et siin samas, kui me oleme Moodle sees, siis võtan siis juba muutmine, et kui ma näiteks ei taha, et õpilased ei, näeks kogu kursus, siis ma võin ju neid teisi kursusi ära peita või neid teisi teemasid ja ta näebki ainult seda, mis on avalik. Täpselt samuti ma saan väga lihtsalt ühe kiire klikiga jälle need tagasi tuua ning kui ma tahan näiteks kasvõi seda sama, et seda Onu Roberti rahasalve ülesannet nad veel ei näe, panen jällegi peitu, et kõik, mis on hall, on peidus,
et siin on hästi lihtne ja mugav seda kõike teha ja olla, et kas see sama lisategevus või vahend, siis siin on ju hästi palju neid erinevaid võimalusi kõike, mida ja kuidas siia sisestada. Nii et antud hetkel võiks öelda, et mina olen nagu e-õppe läbiviimise koha pealt natukene võib-olla isegi Moodle'i fänn võiks öelda, et jah, see on see suurem, et kui on väikene mahul, nüüd ütleme, et mingisugune paar tundi ainult vaja läbi viia, siis väga hästi sobibki just näiteks Google Drive. Nii, aga siin nüüd, kui siin oligi, et on küsimus, et delikaatseid isikuandmeid dokumente loomiseks ja töötlemiseks, siis tegelikult jällegi see sama, kui te jagate seda teatud kindlatele isikutele, siis nemad saavad seda täiendada, muuta, aga kui nemad selle edasi saadavad, siis kolmas osapool nendele dokumentidele ligi ei pääse. Kui te panete, et jah, ta saab seda muuta, siis on küll, et siis on temal õigus seda edasi saada ja muuta. Teine asi on ka see, et delikaatsed isikuandmed on sellised asjad, et ma usun, et siis on ikkagi allkirjastatud, et sa ei anna neid delikaatseid andmeid edasi. Et selge on see, et õpilastelt me seda nõuda ei saa, et nemad neid delikaatseid isikuandmeid edasi ei anna. Selles, et nõuda saame, aga kas nad teevad, see on ise asi. Aga näiteks, kui siin on tugispetsialistid, siis kuna tõesti Googlis, ütleme, on need kontod ju kaetud paroolidega ja kui on juba tegemist delikaatsete andmetega, siis on ju võimalik ju panna need topelt paroolid peale, et kas või see sama, et siin alles hiljuti oli veebi seminaar, et miks Google küsib minu käest telefoni numbrit, et soovitan soojaks seda üle vaadata, et väga hea veebi seminaar oli. Et täpselt samamoodi, et teie teate oma paroole ja te saate veel panna nad ka veel siis niimoodi, et telefoni saatakse teile SMS ja alles siis pääsete nendele dokumentidele ligi. Et mina küll selles suhtes julgen öelda, et võib kasutada, sest nad on ikkagi väga kaitstud, kui te muidugi ise ei jäta näiteks oma arvutit lahti, kus te on need dokumentid, siis ei sobi selleks ju ükski keskkond, ütleks selle peale niimoodi. Jah, siin digidok, see on juba siis ütleme, et vaat siin ongi see, et kõik sõltub sellest, et kui delikaatsed on, sest tegelikult ka isikukood on ju delikaatne isiku andmestik, täpselt samuti ka see on delikaatne, et kas sa oled taimetoitlane või ei ole. Aga vaat siin ongi küsimus selles, et kes seda kasutama peab, kuidas seda jagada, et digitoki portaal, jah, see on juba siis ütleme selline teoreetiliselt hästi turvatud, kuhu ei tohiks siis pääseda mitte keegi teine ligi, kuidas teie isiku ID-kaart ei ole ja neid kood ei ole. Aga siin ongi jällegi see, soovitan seda, et kui te jagate, siis enne mõelda natukene, et kas seal on selliseid andmeid, mida ei tohiks avalikustada, sest õpetajad reeglina, kui nad loovad siin oma dokumente, siis need on ikkagi sellised, kus ei ole selliseid andmeid sees, mis võiks kedagi kahjustada. Et ma ei ole nüüd päris pädev inimene rääkima, kuidas nüüd nende päris salajast andmetega. Selge on see, et sellist dokumenti, kus siis on vestlus õpilasega ja õpilane räägib seal enda elus, siis sellist dokumenti nagu nii jagada ei tohi kolmandale osapoolele. Siit selles suhtes jään natukene
vastuse võlgu, aga kui me räägime õppematerjalidest, siis õppematerjalide puhul ei ole küll mitte mingisugust kahtlust ka, et neid võib ühisdokumendina luua nii Google Drive'is kui Moodle'is. Ja isikukoodi saadakse kätte väga lihtsalt, aga samas ma igaks juhuks ei ütle, et see on kindlasti nii, aga minu seda isikukoodi ei tohi ka niisama lahkelt seda jagada. Et kuigi jah, internetist vist saab kätte kõik, kui natukene vaeva näha. Ja. Et jätame nüüd igaks juhuks need delikaatsed andmed kõrvale. Nende kohta on eraldi koolitused, nende kohta on eraldi veebiseminari. Et vaatame veel ühte keskkonda, mis on täna oli plaanipäraselt ja ühisdokument on siin. Et nimelt üks keskkond, see sama, kus tänanegi esitlus on, see on siis Presi. Et Presi on jällegi, et PowerPointi asendus võiks öelda, et üldiselt õpilased on tüdinenud PowerPointist ja Presis on ka neid erinevaid põhjasid, kus seda esitlust teha ääretult palju. Lisaks sellele sinna saab lisada nii pilte, sümboleid, videosid, nii saate YouTubeist otselinkina, kui ka tegelikult saate arvutist üles laadida. On võimalik erinevaid faile tõmmata. Siin on ka siis üks pisikene näide selle kohta, kohe kui ta avaneb. Et mida ja kuidas siis on võimalik, et siin on hoopis teine põhi siis, et siin ongi siis kasutamise koha pealt, et kõigepealt, noh, näiteks video, et esialgu teises YouTube'is siis tuleb ilusti pilt ette, aga kui on arvutist üles laetud, et noh, siin saab ka niimoodi üles laadida, siis PDF-failid, kui on hästi palju seal lehekülgi, siis te saate valida, missuguseid lehekülgi te võtate. Täpselt samuti PowerPointis on see, et tavaliselt on seal hästi palju slaide, siis te jällegi valite need slaidid, mis teile sobivad, te võite muidugi need kõik valida, kui on juba kuidas kujundate nii edasi. Siis YouTubeist on jah hästi lihtne, siis tekibki selline pilt, et kui võrrelda seda, mis arvutist oli, siis oli nagu valge pilt, aga YouTubeist siis saab otse kohe ka, et siis on jah siis noh, näiteks Presi esituse loomise juhend on YouTubeis ilusti olemas. Täpselt samuti pilte saab lisada, et siin on ka lihtsalt pilt, missuguseid kujundeid, mida te siia tahate, kas te tahate nüüd päris pildina või tahate ta mingisuguse kujundina. Siin on jällegi teie enda otsustada, mida te tahate. Teksti lisamine on ka selles suhtes hästi lihtne, et nii nagu ikka kiire klõks ja kirjutate. Ja kui teil on see esitlus tehtud, siis ongi, et te saate seda jagada. Te saate jagada niimoodi, et kutsute kellegi seda täiendama, muutma. Te saate seda koos teha. Et jällegi, kui Presis sees on mitu inimest, siis on ilusti näha, kuidas see koostöö tegelikult toimib. Et ka teine kord võib juhtuda selline asi, et teil tuleb teha esitlus üks ühes arvutis, teine teises arvutis, siis saate ilusti seda ka Presis näiteks teha. Ja loomulikult on seda võimalik ka alla laadida ja esitleda.
mitte aga kahtlemata võimalus. Nii et, jällegi selline asi, et väga palju erinevaid võimalusi. Siit panen, mis dokument on siin. Et jällegi julgen soovitada ka seda ühisdokumentide loomisel ja kasutamisel. Nii. Väga hea. Nii, aga praegu on mõni küsimus näiteks presikoha pealt. Ai, on täpselt selle koha peal ees. Et preside, kui te sisse logite, et sisse logimisel on ka see võimalus, et te kasutate näiteks Facebooki kontot, aga võite ka mina osalt öeldes ei ole vaatas, kas ta eestikeelset on või ole, et ma kahtlustan, et ei pruugi olla. Ja nüüd tõsisemad eelised, kui võrrelda PowerPointiga, siis jah, PowerPointis on ka võimalik igasugused animatsioone lisada ja teha huvitavamaks ja mis iganes saab sinna ju ise ka neid kujundeid lisada. Aga üks asi ongi see, et PowerPointiga kipub olema see, et ta nõuab ikkagi tegelikult vastavad programmi. Ja võib öelda ka, et jälle samas, et tegelikult PowerPointi saab ka Google Drive üles laadida ja saab ka Google Drive'is vaadata ja muuta, täiesti õige. Aga siis kaavad paljud need lisavõimalused ära. Et need lisavõimalused, mis siin presis on ja PowerPointis, et noh, see on jällegi see, et mis kellegile rohkem meeldib, võib öelda selle peale. Aga mis on kõige suurem eelis on see, et kui te tahate vaadata, näiteks kas või õpilastele näidata, siis jällegi siin ma võin kindlalt väita, et Android-seadmetes on võimalik alla tõmmata presi app ja te saate vaadata ilustada presi esitlust kõikides Android-seadmetes, et ei ole selles suhtes probleemi. Küll aga PowerPointide kõikides Android-seadmetes vähemalt ei vaata, vähemalt ei saa vaadata. Siis teine asi on see sama, et kui te näiteks laete PowerPointi kas või videot üles koduarvutist, siis peab olema ka pärast see fail kaasas, aga siin ei pea faili lisaks olema, et kui ta on arvutist üles laetud. Et see on juba minu mõelest suur pluss võrreldes selle tavalise PowerPointiga. Ja noh, edaspidi, kui juba neid oskused natukene rohkem tuleb, siis te saate siin niimoodi täpselt muuta, nii nagu teile endale meeldib seda kujundust, et taust on teil olemas, aga te ise pärast kohendate vastavalt oma soovidele, vajadustele. Et noh, kui ma võtangi siit näiteks praegu, et uus presi, nii palju ma võin veel öelda selles suhtes, kes ei tunne ennast inglis keeles päris hästi, siis korduvad samad sõnad, et need juhendid, mis on ka koolielus üleval, siis need on tehtud ikkagi eestikeelsele kasutajale, seal on kõik ilusti tõlgitud või siis vähemalt eestikeelsed viited, mida nad tähendavad, et keeleliselt ei tasu üldse kart. Sest jah, need sõnad, mis on, need hakkavad korduma ja teie ise võite ju sisestada teksti eesti keeles nii nagu teile meil. Et nüüd ongi, et kõigepealt valite selle tausta, siin pakutakse siis neid teie enda poolt kasutatud või populaarsemaid, te võite küsida ka veel lisaks
või näiteks te tahate, noh, ütleme, et kas või kevade kohta, siis panete string, siis näete, et pakutakse kaks. Ma võin huvi pärast muidugi vaadata, mis ta teeb, kui ma kirjutan siia suvi. Ei sellest, jah, aru ei saa. Et siin te võite jah, neid valida erinevaid ja kui te olete välja valinud, siis noh, minul viimane kord või üks viimastest kas või see sama discovery vajutate ja kasuta siis põhja. Nii et kui te juba põhja kasutamiseks võtate, ootan siit viimase lahtisest. Nii et see on siis see sama pressi kasutamise osa, et edasi juba siin on siis edit, ehk siis muuta, saate juurde kirjutada. Et jah, jällegi see sama, et jah, seda, et seda dokumenti täiendada või kui te jagate, siis sellele inimesele ei pea olema küll alguses pressis kasutajad, aga praegu selline lihtne variant on kõik tasuta. Ja ei ole minu käest keegi hakkanud ka kauplema, et muuda, et kui ma siin kasutajaks ennast registreerisin, ma panin, et ma olen õpetaja ja see on tasuta versioon ning on olemas ka tasulisi versioone, aga need on ju, noh, seda ei ole vaja, sest mina et saab hakkama. Nii, et siin juba siis, noh, et näete, need samad lisa, pildi, sümbol, PowerPoint või siis kui te tahate siin, võite ka valida neid erinevaid teemasid veel, siin ta annab küll jällegi alguses, mis sugune on see taga, põhi, te võite seda ise värvi ka muuta, kui tahate, aga paneme sellest natuke teist. Et noh, et te saate seda muuta täpselt nii, nagu teile meeldib, et siin saate lisada juurde erinevaid kaste veel saate valida, kas te tahate taas ringikujuline või siis sulgude sees. Ja noh, muidugi siin pärast editamiseks see on juba natukene edasi siis. Aga praegu ütleme, et näiteks kasvõi see sama, kui ma võtan selle teise slaidi lahti, kus on siis arvutist video või dokumendi laadimine. Kui ma tahan näiteks siia tekitada uut teksti, ma teen lihtsalt klõksu ja mulle tuleb siis tekstikast, kus ma saan siis kirjutada no, ei jäi ära. Nii, et võin siia lisada teksti, tahan, vähendan teksti suurus, et ta oleks väiksem. Võin teda ka siis pealkirjaks või alapealkirjaks. Et need kõik värvi kui tahan, võin muuta. Et siin, et isenesest dokumenti muutmine on suhteliselt lihtne. Et kui te juba mingi dokumenti oskate muuta, siis ka siin ei ole dokumenti muutmisega mingeid küsimusi. Nii ma vaatan korra. Jaa, et loomulikult saab ka sinna neid sümboleid muuta, et selles suhtes ei ole ainult, et noh, ma ütlen jah, et kui te tahate neid sümboleid natukene muuta, siis toob lihtsalt natukene rohkem vaeva näha, aga kõik on võimalik ja te saate siis juba ise neid vastavalt oma vajadustele ja soovidele muuta. Et, ja jällegi see, et mis on nüüd siis see eelis või millal kasutada või mitte, siis ikkagi kõik sõltub teist enestest, et mis teile endale meeldib
millest ennast kindlalt tunnete, aga on olemas alternatiivvariante ja Presi pole mitte ainukene esitluse tegemise veebipõhine keskkond, et neid on tunduvalt rohkem. Et kuigi aeg hakkab tegelikult otsa saama, siis kui tuleb selles suhtes tegelikult teil on võimalik alla tõmmata neid asju, et ta päris ära ei kao, kui internet ära kaob. Aga jah, kahjuks nende veebipõhiste asjadega on selline asja, et kui te hakkate seda veebis esitlema, siis peaks olema internet, et vastasel korral ta kaob ära, aga samas jälle pressiesitlust on võimalik alla laadida. Nii et selles suhtes, kui teil on pressis tehtud ja te teate, et seal on vahelduv internet, siis te võite selle alla tõmmata kas või PDF-failina ja olla valmis siis oma esitlust tutvustama natuke teistmoodi. Nii, aga ühte keskkonda ma tahaks teile veel julgelt soovitada, nimelt dokument. Et on selline keskkond olemas veel nagu Weebly. Ja tegelikult ka seal on võimalik teil ühisdokumente luua, neid hallata. Täpselt samamoodi saate te siia lisada pilte ja et julgelt võib ka neid keskkondi, siis erinevaid keskkondi proovida. Jällegi kasutusjuhend on koolielus olemas. Et peale selle, et neid dokumente jagada, siis dokumentide jagamiseks on olemas ka veel erinevad variandid, et siin on lihtsalt need enam kasutatavad, võib-olla Dropbox on siis see, mida kõige rohkem koolides kasutatakse, jällegi ikkagi võib-olla Google'iga seoses on see. Aga minu aeg hakkab otsa saama ja ma kuulaks hea meelega või eegimini loeks siis hea meelega mõnda küsimust. Et kui kellelgi on, et selles suhtes, et kui on mingeid selliseid küsimusi või mõtteid, mida võib-olla tahaksite või tuleb natukene hiljem, siis minu aadress, meili aadress on selline, et ma hea meelega, kui oskan, siis vastan või kui kellegil on mingid häid soovitusi, siis ma hea meelega neid ka kuulan. Et, aga praegu, et kui on veel mõni küsimus, et viimased minutid on jäänud. Ja olen küll OneDrive'i ka vaadanud, aga jällegi see sama, et inimesel tekivad mingid eelistused ja mulle meeldib praegu vähemalt Google Docs. Ei, see aru saada, aga siin aegajalt levivad need, et kui sa seda teksti suudad lugeda, kus on kõik tagurpidi, pole hullu, me oleme õpetajad enamuses, et õpetajatel pole vahet, kuidas. Jah, see on see, et kui meeldib ja mugavam ja harjunud, siis kahtlemata, et olen nõus Kariniga. Aga ma tänan kõiki kuulemast ja loodame, et kohtume veel.